lixesha mashindulise ukhokheli. Amen. Nami ndithi nqanga leziba zami. Bawumfundisi uDeniso. Hallelujah. Ngiphakamela ukuthi uwe xa wami kunjalo. Hallelujah. Njengoba seluthethile. Ndicinga bafanele uba umsebenzi wengqina lowo. Yeah. Nithi le nto uyithethileyo injengoba uyithethe. Inkosi masenathi. Njengoba bendikhe ndakhankanya ixesha. Makabe nathi uThixo kodwa uba nam uba bendingoniwa lixesha bendizawuthi apha uthetha abantu ababini xa siqwalasela izimo abakuzo bakwizimo ezahlukeneyo. Mayibe nathi inkosi. Uthetha abantu apha omnye okwesimo esehlukeneyo kunomnye. Kodwa uba bekukho ixesha uthetha umuntu othetha ngento ayaziyo nento ebeyixelile ngaphambili. Uyiyaleza le nto kumntu olithatha. Kuthetha umntu olithatha ligazi emzimbeni ebhekisa kumntu olithatha enhliziyweni ligazi. Inkosi mayibe nathi ngoba lethi iqala xa kusehliwa ezantsi kuphuma ngemva kwakumkani. Uthi umbhaleke Thixo wathi uba ayijonge le nto uMariya kunyana wakhe athi bekukwizagokhwe zecingo elesithi kam zibeka enyameni kaYesu zibuye kam zibethe emzimbeni zibuye nenyama yankam zibuye nesika senyama enhliziyweni kaMariya. Inkosi mayibe nathi. Kuthetha abantu uthetha umuntu olimele enyameni ebhekisa kumuntu olimele emphefumulweni. Inkosi mayibe nathi. Kwipasikezayo mongameli wami ndiza kuchaza bawumfundisi le nto uthi mayichaze ngoba apha sifumana esithi uYesu apha kulo mfundi uYohane esithi apha kuye Yohane nanku nyoko andula athi kuMariya nankunyana. Inkosi mayibe nathi ithi xa usehla nayo bathathana. Xa sizawuhlukana eyona nto sizama ukuyithetha kule ndawo sizothi ukhona unyana. Xa siza kwehlukana sizothi khawuthatha unyana. Kwizinto zonke ozizamileyo asasebenza eyona nto sikunika yona kule nipastika yanamhlanje sithi thatha unyana. Inkosi mayibe nathi sizothi thatha unyana. Unyana akafuni zinto zakho, akafuni imali, akafuni into kodwa ufuna uqobo lakho, ufuna ukuvula imihliziyo. Inkosi mayibe nathi. Yona nto sokuyithatha kule ndawo nyana nakunyoko andulu Yesu athi kuMariya Mariya nankunyana. Inkosi mayibe nathi uba bekwixesha esizawuyilanda phi iqale khona ngoba le nto ayiqala ngapha le nto iqalekana. Inkosi mayibe nathi iqalekana le nto emntanyiseni usawuphela iwayini wathatha kuyibona le nto uMariya wathi bakubize Yesu. Inkosi mayibe nathi uba bekwixesha
futhi le nto besingazoyiqalekana futhi le nto besingazoyiqalekana besizayiqala uyesu eneminyaka esikhenke inkosi mayibe nathi besizayiqala uyesu xa elahlekana nabazali bakhe bathi xa bemfumana athi ubuphi kudala sikufuna ithi impendulo yinto lena mnawe inkosi mayibe nathi sendithetha ukuthi nam eyona nto bendiza kuyithetha bendizawuthi uba umfundisi udiniso kunjalo bendizawuthi kuwe kunjalo nyana nankunyoko sizothi kuwe nankunyana sizothi kuwe nankunyana xa ndizakwehla bawushemene eyona nto sizama ukuyithetha sizama ukuthi xa uthatha umntu umsusa endaweni umsa endaweni inkosi mayibe nathi akubalulekanga nakuthatha umntu ufike ume naye ufuneka uthatha umntu umfake endaweni eyona nto siza kuyithetha sizothi uthatha unyana inkosi mayibe nathi uthi omnye umbhayi omnye umcula kokwethu uthi omnye umcula kokwethu andincedekanga kumsebenzi wezandla zam athi ndibambekile athi kanye ziziphoso zam sizothi kuwe iminyaka ungancedeki kodwa namhlanje sizothi vulela unyana inhliziyo inkosi mayibe nathi athi ndawo yakho